Mami kalau Jisu na Kristo na kay Nazareti. Saya ado mami kalau dolo loma. Doanga. Praise the Lord. Laka-laka ni kuha na nunguna wasya wikim ni imbet sandona. Wawabuli sa ado chumay. Ena loma ni korongo. Wana nona tomatan dingi taki na yawongo. Praise the Lord. Dan nabi chiko na sing ni kuha. Orang ada chiko na talo na lago wawak chiko na tomatan ni kalau. O wango sa kalunga ay lakawati kongo. Praise the Lord. It must be God. Because you can't explain it. Now what is the singer in the Bamadala Taktina? It's a move of God. Level we can't allow to Chikonikoa. The second Kilatiko. Indora sing another one. Eona na muna sarui koko kina na tuktuk lago chumay bikyan na yawongo. Kalau sabi na kata, minta bawarahon betul na lago lakong ko iba. Doon na bari tegi lebong ko tukuna pa ya. Ano lisu mo may nung gusto lo tu sing tobi tu kasi sa sunugin nuki. Kaya bambali na lago na lago lakong ko. Nawunong ko nabuna usandon may lako bantu doon. Rongada, kasi nga ni bisaw na ulu ni lako. E lang na bunwa. Kasi ni reviso ta kanono pula. Au bosa chikongo, sing wala nga wana matabu vale. Sing wana bayabusa kaya na liu-liu. Tuna bango na ilumo endron rumay na ulu. Lako sombu. Levo na ngonan tabi bibabin nakataka na lingana. Haleluya. Tabi bibabin nakataka na evan. Rongadongo. Kongo isang na matana. Isang na elona. Isang tala no na batulewa. O kongo tukuna bikongo metoso. Kuha na masudala. Viso may naulu. Lang ka na matububale. Lang ka nga ko vilutaki. Loma nimpay ni lo. Matububale. Lang ka na sungsung loto. Lang ka nga ko liliw. Lang ka na loto. Bet sadal na vivabulidi. Lang ka na matento. Lang ka na vilutaki. Ovi na katamu. Tuna weekend na doon na kana sing ni kuha. Eruin bimbi sarvigi ko monorongoda. Seng ni bimbi weekenda. Mendarongoda nga navos nikolo. That is half of it. Kung bimbi mo kawa. Ni ko sarongoda. Tuna chemesa. Mo bakayora. So hearing the word of God is half. The other half. Mo kawa. Sandambi chiko na singni ko tuna wango meka. Sa lenga na wonang kona vanwa nyo nadhani sayali. O nadhani ko tukuna vita woi. Woi ko lasa chiko itomba. Woi ko salamba. Ya ona na vuna vivutuni kina. Na tuyo te vita. Beta o nadhani. Na tukuna vekwani sadala. Niko lako chiko na tamatini kalo. Tukuna chiko vikenda. Ento nadhala eva edori. Mena vandu tontaki. Praise the Lord. Dona dala vai dori, meno vandon taki. Tuni chikune ko kalau sawa. Kian balambale, ko na singara ni tigo dona bonwa intuka. E singarawa, tuna ko bi mosese. Vavangori. Na vavangori ko sing ni tatuki no uto. Ko sing rani vosa, e sing ni vatarai lomo. Ano no kalau sawa. To kian ta sa kuto tu mai sona kasing dun menta kuto mai. Ena lomo ni matabu vale. Ena lomo ni bonua. Ena lom ni lako ta lako chikina. Sa wawu na tiko. Nano na sing ni vatarana kalu. Menda tusurau may nona siyaraw. Ayaw may toko na nga. Nakakatawa na tamatini kalu. Na woti ni kao. May tuna vili ko na. Is your identity. Ayaw ko identify with it. Ronga ke tuwa kete na kambuli na kalu. Mano. Wuni kao. Wih batagal kaki din bulan nakalu dalan ni buru-buru ko. Duri talaga ka na tamata. Nakalu identify with it. Ni nala ko may nakalu ko na re-reva kay din. Na-reva ka na motokasya ng kuli dito wabo kicho. Ha? God identifies with you. Oy ko, tuwa na bango in His image and in His likeness. O re-reva kay ko. Doon talaga mo to ba kay ko. Doon mo sa tuno ay siya ronga. Iyo, so. Bataya. Wala ka na kalu, sana tamatang nga.
Todo mundo vem para tu não vamos. Não na satu que na vuku. Tu que na guerra vai lavo. Tu que na guerra coco na singa vai vango ferro. Endo vi que mandou renia saba mai endo na kai chipita. Me va kai Josefa. O Josefa se zambi nga mai val vivesu na matakalai lai ni kwa. Duri tu na vuku, duri tu na coco, duri tu vai lavo. E ngalo kaga na usun na singa. Kalau sini mangarana tu mata vuku. Sini mangarako ke ko vai lavo sa evangele. Mangaranga ko endo na tamata reni vai yo vi ko niko. Kerani ko tu Josefa mai na lomini bai ni chini karua na ya ua. Bele liu taka na buno i chipita. Agora ni taka na kuluvi. Oi ko kau tu mai ngova na no vale. O Josefa kau mai vai bebeso. Your seeking God is from your house to where you are sitting. Your obedience, no mutalera roa, is from there to here. Au vinakata, be una lesu ni koa, mo wavini vinaka vana tamate ni kalau, ena nona ya londina. Au wavini vinaka tala ngavi kemni nomni ronga chiko no bos ni kalau. Dona bos tu kono koya. Sola, au vivo tu ni teki ko, ni undi teki ko motui. Betaka na bulat tala indrene. Iku sarang ngavi chiko no bos ni kalau, kakun tala indrene. Nagona na kavi kena tamate ni kalau, dan melala na bono bori. Tu kono koya, ilai. Tuno ko Samuel ali tuno mi ilai. Vitalia le levo nona masu, Vitalia le levo nona tangi. Au savate ita ka lomangu ni una toto ni tekwa. Tela betaka lava. Nona talain ren au ilai, me boso vero no luvenga. Bula talain ren. Oi ku sarunga na boso ni kalo na ruana singa. Sama itini tuko na singa ni koa. Hey, melala. Olo malangi rei tu na ono. Bula talera ro ngan re na la ko. Vinakata ko ya. Dona iyo na sinuni ko tala. Au kaya iyo. Nakawalevu tura na sinuni ko. Wasaw-saw po na kalunan po ni ko. Sa kapangaraw soliwe kaya nangauna ibuaro na tamutan ni kalubor na mamoni panua. Oruwe ngeri sarantur hindi na bakay tabi ruarua. Bakay tabi ko korna mamoni panua na tunyasa ni panua. Korna tamutan ni kalubor ri matatagin ako tuminataba. Kaya matatagin ako ito may nakamil. Nigua. Kung akit kay lako ito kay nigua. Na mga diutin ikawal. Nakatodo ko ito na bawdi mura-mura. Bawdi mebay. Lomalay. Ako sa pangaraw tara ko nigua. Sa wilira ko nigua. So nabitigin ni Bulatambo. Nalendu may sota nigua na may mga samasapata kini Panua. May tara lang ako eh. Ilialang ko na ilalabo. Sa ilialang ko na itos-tos mo. May tiga mo nigua. Masa vera lang tagibo na tamatang ka ng gwele. May kunik kaya lang kung may pakantukan ng bel ng tingin mo nilawan na siniwa. Ni bangaraw may nasoli niya ng ngauna. Ibuaro na tamatan ni Galo meron na pakatutusan na niya maya di warua. Ibuli ko ito ni Bulatambo. Kung tayo kasawili ko ito ni Kuha. Kung oruwe nandun nasa ni Manua. Naisik yan ni Rosa Kamulugarua. Tulus sa Kamulu, tulus sa Kamulugandua. Banganda ni Nakalo, may banganda niya liya na tamata. Liya dola. May tuwe na tikin ni Bayang Basuki. May nakaba na isoro ni Manua. Gibayaw. Kung Nakalo, awasya ni Kunento na tamata. Yan ni Kuha. Sa aray may nakalaw, sa aray dirutunggo. Dirutong sa tulang ni Kuha, nagtingin ni Bayang Basuki, meron tara na isoro ni Manua, ibuwan nakalaw. Horuwer nang kay mga tutusa. Nanyamay diwaruay mo na ni Bulatambo meron tulang eh. Baka tusa na no, natoy pala ha. Baka tusa talaga no, natuda ka talaga na dama. Natuda ka talaga na. Sana mga raw solungel yan ang na wayang kisa na turin ni Kuha, etabo, ibuarwe, etabo mo nang alu. Nagusando mo ni Galo, ibigay mo ito na Panua, tao ko. Leo ni matanggalin na leo ni abusa tao ko, Rico mo na isero ni Galo ni Kuha. Di ba nga raw soliway yan ang na. Kukuruwer na pakatutusa, nagkarto na pakatusa ni Kuha, nabuko ni Sobayang Gona, bakang tabenra, kanatamata, mega mula, laki manrali, lakaba na namundong ka. Namundong ka, sir, tulad ka ni Kuha, meron ito na pakatutusa. Kwa sanangaw na Antonio Tuni tapat ka kolongoy. Karena dengan kuah gelam itu, guna batuan yang ladola, kelas siapa lu na, kelas siapa lu na kau terah, apa na jauh ni lu tu bang tengah nang ngoni, ina benar kuah.
Kero kena luna bihosi. Kero kena kaluna le bihosi. Kena matara ni songo tu ko. Satu ni kabi ni ko na bubu ni kalau. Ni untomo ni kalau na lomo ni matagan. Ya nora bokara tadi na tomata ni kalau. Sapo sota na matagali na kalau. Usa di gomi ke muni. Nawala. Me baka na no muni. Ke ni mo shuti. Ni sini ke na. Ogi ni ko na ni mata ka. Sa sirgi ke mundo na ni kaluna taman. Luya na kinalo tamo. Naka me baka lo ngati ke muni ko choma. Ni vota vina ka kinanga. Usuna vi ke muni na vi baka lo tingin ka ba. Lamenta mutule Sa no muni vota ni. Lamenta mutule ma. Mutule ma. Bulan bina ka na kalunga. Dohin ko mango. Na buai. Mera ba kawa, mera ba sudu na lua. Lua na yan lewa. Tumula ke mai. Na kawa na no muni matagali kina no muni toka. Mera buli bina kana no muni kawa. Mera zoba na buli toka lake. Mera zoka baka. Baka mata ni tu. Era na no muni kawa. Lebu na ngone na tubu laki na huku bata kina umat tua na wale na besok tang ni tau noa na ndo ke tangali besin batanga Sawa-sawa, mga putara. Nasomti kita rin ni Guay, sawa-sawa. Tolabi awan ni Guay, kisana ha, inawili ni Guay, tinigaw pa na masabi ko kalungotan. Okay, baka sa mata ko, na ngaw ng balabo ka, bosa kinakalo, may mulay tiraw na kasi. Asangan yung dua, ang bawal lesuma. Nalera tam lesuma na tumuang ko, angay wane wala tamo na Roma ruo, na tigil lima. Angay wane ngalo, nganduri tumelo malang, ngantu sino may mura-mura. Iya koi ko, may baka na nomu yalo kaukawa. Kena yalo mo ko sambe se kene bebutuni, ko sambe niya tiko nga nalunruwe na sino betul. Wane wala tamo na tigil na ano. O koe na somo na tomato may baka nga na baka. Iya ni kuwa, utu satara ko mutu na tigil-tigil. Iya na bose mi balong at ko sa nabara uwili ko ni kuwa. Ko kilati ko ni kuwa, ngosa ka ni rusa mo lembat. Tawa nga ba? Tawa mo di ba kayo mrano at yung mga kila.